foutu leur système en fait. Salut. Tu veux jouer avec moi? Allez, encore un coup. Ah bah, tiens, allez. je le connais bien, Tac. bah, tiens. Comme si c'était Bah, mon amour. merci, C'est bon, merci. vous entendez, c'est ça? Bah oui, on s'est J'essaye, dit là. que voilà. Merci mon amour. Pour attendre. Aïe, aïe, aïe. Ah. Le manger. C'est très bien. Ah, bonne idée ça. Santé. Voilà, Santé. Santé. Santé, santé. Ah ouais, très. voilà, Merci quoi. Il y a de l'arnaque pour le coup sûr. Est-ce que tu veux des chips? Comme on dit, tu veux des chips en langage des signes? Tu dis, tu veux des chips? Mais oui. Ok. Elle lit sur les lèvres. Ouais. Arrêtez pas de rigoler là. On regarde Jean-Phi en fait, c'est intéressant. Ouais, c'est vrai. Ah oui, mais en fait elle a fait
sait vous, pas hein, du tout. on sait pas comment Non. ça vient. Bah, Et il le connaît. Quand tu te rends compte qu'il y a un truc qui va pas, qu'elle Capte elle pas, capte quoi. pas ce qui se passe. Mais Ah ouais. c'est génétique la surdité Bah, ça alors, vient de en vous, tout du cas, père Ah non, le père c'est un ami à moi de Belgique. Ça, de son côté, non, rien non plus. Ah D'accord. ouais, enfin, c'est des histoires quand même de gènes alors. Bah, Enfin, Il est socialisé quoi. Ouais, enfin bon, nous je pense qu'on la mettrait plutôt dans une école tu veux, spécialisée si chérie. jamais ça arrive un truc comme ça. Parce que, enfin, bah non. contact C'est une social avec les autres et tout. Alors, T'as dit là. on préfère pas le dire, mais ça arrive un truc comme ça. Parce que, enfin, Bah non. contact C'est une social avec les autres et tout. Alors, T'as dit là. on préfère pas le dire. voilà, on préfère t'as pas dit dire là, t'as fait la c'est gaffe, pas t'es grave. vraiment nul. Enfin, on sait pas ce qu'on ferait si ça arrivait.